Hostiles tienen el punto caliente. Establezcan UAV arriba. Enemigos armándose. Controlado. Iniciando misión de helicóptero vigía. Hostiles capturaron el punto caliente. Establezcan un avión de reconocimiento en posición. Punto caliente encontrado. Misil de precisión hostil en camino. Punto caliente activo. Controlamos el punto caliente. RCXD en camino. Paquete de ayuda enemigo encima. Lanzamiento de misil de precisión detectado. El reino enemigo está en el campo. Registrando solicitud de misión con UAV. Solicito paquete de ayuda. Punto caliente. Pulso de reconocimiento disponible. Hostiles tienen el punto. Misil de precisión. Punto caliente control. Hostiles capturaron el punto caliente. Entregando misil de precisión hacia el objetivo. Comenzando entrega de paquete de ayuda. Controlamos el punto caliente. Hostiles tienen el punto caliente. Punto caliente. Punto caliente encontrado. Aquí sabéis. Solicito sobrevuelo. Punto caliente activo. Controlamos el punto caliente. Dirigiendo a un RCXD. Desplegando. Hostiles capturaron el punto caliente. Misil de precisión hostil en camino. Necesito ojos en el cielo. Punto caliente. Hostiles tienen el punto caliente. Hostiles capturaron el punto caliente. Aquí Mike solicitando helicóptero vigía. Controlamos el punto caliente. Punto caliente identificado. Paquete de ayuda hostil encima. Punto caliente activo. Punto caliente controlado. Establezcan UAV arriba. Hostiles tienen el punto caliente. Marco zona de lanzamiento de paquete de ayuda. Usa un dock. Iniciando misión de helicóptero vigía. Controlamos el punto caliente. Punto caliente. Punto caliente controlado.
camino. Aquí Saberi, designando objetivo del misil de precisión. Registrando solicitud de misión con UAV. Controlamos el punto caliente. Misil de precisión lanzado. Taco, envíen paquete de ayuda a mi zona. Hostiles capturaron el punto caliente. Lanzamiento de misil de punto caliente controlado. Taco, lancen UAV de respuesta. ¡Necesito ojos en el cielo! Granada de vacío. Punto caliente encontrado. Punto caliente activo. Controlamos el punto caliente. ¡Disparo el excavador de tumbas! Permanezcan sentados mientras se